Kulungka jotono ani sak belai hamyang ni tongo Triprawa Doctor naijak mani bo narukjakliya phatar hastewo thangdihini sajago जों थांना फानोसै जे तंमानि बाय जे नको चुक्ति सुगेति खायो नायजागै बायखा दाबुसुक जरा ते रां फैसानि बागै जों थांनि मालिया फादार हास्टेआव बर'खाय थांदिहिनि नुसावै रिखा जोंनो गैसों रां गोरै बाय नको आसुगै मा तंखा रां फैसा गोरैनि बागै Belanja kos tunggu, sas kos tunggu, yakung yak sawu, besak puliwu. Ke abno lokurong tani ang, konya mutungu, anu bukisa subadi. Je manchak, je chuksak, kisa penang tun, anu kisa help. Hambai, jotonono ani rangsangni khasuksa takuk tei bukhuk songrokno. Puilano norokno lamsogo kok awai TV ni mangpliwo ang tongo norokni takuk roton deborma. Ang tini norokni bagai kok sanani thangai tongmani hingke ang sikang rokobo o kok tumarok norokni bagai tubui faikya baksa mankhana haikaba baksa manya khona tinibo ang haino o kok no kok tesa norokno mutu khai rinani bagai haikaba tewisa sawi buji rinani bagai tini haino hai o kok no kok norokni bagai tubui faikya norok puilani video no khanai mankhana sini bukhuk khoroksa bini bumung norok khana baikina ang haibano tewisa sapinai bini bumung ungkha hasina deborma Address nke Manik Bazar Ramchandra Parani bo samani okok norok khana kana phiaba bo tini okok samarok jefro bini saksori asuk durbol yaku ba asuk tamnai belaike serious yaku oma hai jora rogo bo video rok khaitrung khana tamni bagai hinke subasu lukorong thaniwo manani bagai hinke abono rangsani takuk tei bukhuk song tini o bukhuk bobo bukhuk Sanjana haino belai kheno saksori hamyangoi tongkha aboni bagai je bini khorangno khanawi tongnai tei nugui tongnai tei bini o problem no je sawi manai rok hasteni joto kha ganang tei maya ganang rong thani ani obono norong thani koimu please norok kisa phanong thong mukisa phona ongthong norok bono chuba jadi please abani channel ni torop theke ang norokno belai kheno koijawo o bukhuk belai kheno bo hamnani musung tongkha bo kaham nani musungui tongkha sabole kaham kurung asai family jora kisi sawono theinani musung hediba ga oboni bagino o bukhuk bo tini nogo kurei bigra ang norongno sikango bo saka bini nukhung belai kheno sugya belai kheno gori oboni bagai o lukurongni chubasu manya hinke bini sak hambai basai manani omahai kunu khomota nukhungo kurei oboni bagino ang hastani jotto takuk tei bukhurong thaniwo tei waisa tini totally norong thaniwa ang koimung yafaru o bukhuk bo belai kheno hamnani musungui tongkha bini sak sori norok bono kisisa manka hinge suba laibedi bukhuk Sanjana no pal khe chubama haino norok bono bo kisa help khaidi bono bo kisa suba laijabadi phiaba oma hai kok saiman tongphuru normal ngui tongphuru tomungno sung subaya hinke phiaba
fatsa sori durbol ngai belakeno sireso thangi klai angke nini ani khoksa khongnoi chuba hor phano thangai ri phano abo mungsa samungo sugyangi thango oboni bagino omahai kaham krung tongsani no sung chuba layei bono nailainani nango ha obono ani joto rangsangni takhuktai bukhuk sorok thaniwo ani o channel ni torop theke ang jotono no koimung yafaru o bukhuk hasina no norok sawi mankha hinke nugui tongkha hinke norok bono jes sakai phano chuba lagi khia tabuk bini bagai kaisa bodol donation thulai tongo omorok ongkha tiprasa subasu bodol rok borok tini bai salbrui takha borok bini bagai donation thumlai mani oma hekeno te khoroksa bini samo basadi te khoroksa bono toidi te khoroksa bono subadi te khoroksa bono nailaidi oma hekeno sung phaidi buskango chuba lai thaniwo borokno nailai thaniwo borokno help khai thaniwo sung abo agok laino turuk turuk thanglaino lungkha jotono ani sak belai hamyangni tongo Tripura Dr. Naijak mani bo narukjakliya phatar hastewo thanglihini sajago jeng thangna phanosi je tongmani bai je nogo chukti chugati khaye naijagui paikha tabuksuk jora te rang puisani bagui jeng thanglima liya phatar hastewo borokai thanglihini no sawi rika jengno gesing rang gri bai nogo asugui ma tongkha rang puisa gri ni bagui beleno cost tongo sas cost tongo yakung yak sawo busak phuliwo ke abno lokurong thani ang koinyamu chungo anu bukisa subadi je manchak je chuksak kisa panang thun anu kisa help